Heke, heke, heke tonu mai i roto i ngā whakareanga, i roto i taku whānau, he haka te mahi, he haka te kai. Ana, roto i waku mahi ināianei he kaiwaiata takitahi, kua tōia mai, kauaka ko wōku ake wheakoranga i roto i te mahi nei, hoi anō kua tōia mai ngā taonga nō te pō, te tapu o te pō, nō rātou mā, kua tōia ki roto i waku mahi. Ko mātou te tīma tuatahi mō te tau 2000. Nā, koinei te waiata tuatahi o Te Matatini mō te tau 2000. Tēnei o ngā waiata. 19 taku pakeke ka titoa mai. I mate taku irāmutu, kotahi marama noho te pakeke, ka mate atu. Ana, koinei taku, he aha, taku tohe atu ki taku Atua, he aha i tangohia i a mātou. Nā reira, koina te wairua kei roto nei. Tēnā koutou, mātakitaki mai i te Matatuhi i tēnei raumati.